Kua heke iho te māngai mō ngā Māori noho tāone ki Te Mātāwai i tōna tūranga. Kua tohua kētia te piki tūranga mōna ki Te Mātāwai, ā, hei tā te māngai hou mō ngā Māori noho tāone, me whakaū i te reo Māori ki ngā kura katoa o te motu. Nei rā te pūrongo a Harata Brown. Koinei a Willie Jackson e hautū ana i tana hui whakamutunga mō Te Mātāwai. Engari ko te pātai kē, ka mokemoke ia ki te poari? Ā, kei te pai tērā, e tika me mihi ki a rātou. He hōnore mōku ki te noho i tā rātou taha i te tau kua hipa atu nei. E whakamihi ana mātou a Te Poari ki a ia, ki tana ū ki tēnei kaupapa whakatairanga i te reo, ā, kua kite ia i tētehi atu wāhi e whai hua ake pea āna mahi mō te iwi Māori te take. Nōna pō puta ai te pānui a Willie ka heke ia i tana tūranga hei māngai mō ngāi Māori noho tāone ki te Poari o Te Mātāwai. E tika ana mō Hēmi ki te whakatū te rautaki tika, Ā, mō tātou te iwi Māori e noho ana ngā tāone. Ko ia te, ki ahau, ko ia te tangata. Nāwai, nāwai ka tohua e ngā mana pērā i a Numa, a Hēmi Dale ki te tūranga ka whakawāteahia e Willie. Hoi anō, me, me taku hiahia kia uru kaha au ki roto i ngā mahi o Te Mātāwai, kia ārahina hoki au e, e, e rātou me ō rātou whakaaro, engari kia tākoha atu au i ngā, i ngā mōhiotanga, i ngā pūkenga kei a au. He toa a Hēmi i roto i tēnei mahi te reo Māori. Rawe tana mahi i ngā tau kua hipa atu nei ki te tautoko ngā kaimahi i roto i te reo Māori. Hei te marama o Akuhata me whakatau te Poari o Te Mātāwai tā rātou rautaki ka tuku atu ki te Minita Whanake Māori me pēhea e whakarauora ai rātou te reo Māori mō ngā whānau, mō ngā hapori anō ki. Ko te reo kei runga, ko ngā amuamu, ko ngā whakahē, ko ngā aha rānei kei raro, ānō he wai kōriporipo kei raro ko mātou e noho ana i te peka i runga i te rākau e titiro whakararo ana ki ngā raruraru e hipa haere ana. Me pērā hoki te mahi, me whai mātou, otirā tātou katoa, kia tapatahi o tātou whakaaro mō te reo te take e ora ai tēnei reo haere ake nei. Ko au tētahi e whakapono ana me whakature tātou i te whakaakoranga o te reo Māori. Kāre au e pai ki ngā kōrero e kī ana kāre e rawaka ngā kaiako. Mehemea ka tau kia whakaakona te reo Māori, ana, ko tā tātou mahi he whakangungu tāngata ka taea te whakaako i te reo Māori. Hei te pō nei tū ai te hui whakamutunga o Te Mātāwai ki Whakatāne. Hārata Brown, Te Karere.